Kit mati di ka na lapo-lapo. Gumaikin. Ha? Isin to, sir. Timilapobre ka ba kaya gumati to? Ha? Kit me na meko. Ang nasa laguko git mati di ka na lapo-lapo. Isin do, gani, sir. Tabag tiktaranta do nga manilag. Kit busantolan gumaam. Ni bumda din ni maam kasabot ki. Oh, sir. Ma, Oh, Michael, come on ka. mi bela gisantulan diskilhan kon. Oh, come on ka. Ganisin ma, snala kredido ko git mati di ka nila lapo-lapo. Amda men go isin do. Gani, gu kayo alasan tulan. Betikla ama. Ay, karing. Come on do ka. Sama kisindo mati ka na lapo git malay do ka. Ma, talaga na ng pag-asago. Kailangan maginay dito. Dusok gila magin dito. Tik-expel nido. Kailangan na mag-explain naman. Kuto kailangan mag-explain. Ti salute. Dati. King ginanggus niya iwa talwis na. Dala man isinfo. Anima, may bersan tulan may strogo. Oh, kamon ka. Yeah, yung tame amanisin. Tila for on diskulahan na kukunan mati ka na lapo. Isin kunan sir. Lani gani fagin. Para mag-explain ang bizito. Kubag pwede on tayo na gimagin para mag-explain. Ayo yan. Kugamos ma. Ito ni kaan kung managufan ngayam tanbelgo ni. Kuti yu tara men on itmati don digamo alwuyo. Yeah. Sir, tadi ni magunin. Ah, ikamoy din ka. Git men ang gamon. Di ba gufatlo daw din eh? Ha? Fatlogu? Sir, dogali fatlo di dalu. Oo, Mr. Principal. Tintong fruan digami ko gami mati di ka lapo-lapo. Matifal no police record. Limpyo pangalan ni. Fanda timi agfati. Fomani, kuto oyuf nilit ko gami mati di ka lapo-lapo. Kutin nga ni kakfati mito. Niko gamu. Tadirikado kinabuhi yu.